Фыццаг медицинон ӕххуысы мадзӕлттӕ Цӕгат Ирыстоны хъуамӕ уой бӕрзонд ӕмвӕзадыл, уӕлдайдӕр та районты ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕуты. Ахӕм хӕс йӕ размӕ ӕвӕры республикӕйы разамынд. Иуӕй-иу амбулаториты уавӕр уыд зӕрдӕхсаинаг. Нацпроектты фӕрцы арӕзт ӕрцыд ног фелсырон-акушерон пункттӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма сыл бафтдзӕн. Ног кабинеты ныридӕгӕн ӕрбынӕттон сты. Баззад ма фӕстаг хӕслӕвӕрдтӕ бакӕнын, рынчынты медицинон картӕтӕ тӕрхӕджытыл равӕрын ӕмӕ документаци бапълан кӕнын. Алханчурты хъӕуы йӕ дуртӕ абон райсом байтындздзӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг фелсырон-акушерон пункт. Уымӕ тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бынӕттон цӕрджытӕ иууылдӕр. У нас вот выдалась неделька очень активная. Ацы къуыри хорз бафыдӕбон кодтам. Картӕтӕ иу ранӕй иннӕмӕ хӕссӕм, пациентты исын райдыдтам. Раст зӕгъгӕйӕ, ахӕм хорз уавӕрты адӕймагмӕ кусын дӕр цӕуы. Пациентты зӕрдӕ дӕр ног бӕстыхайӕ у райгонд. Ӕрбацӕуынц арфӕтимӕ. Иуылдӕр цин кӕнӕм. Раздӕр цы уавӕрты куыстой, уый дохтыртӕ ӕвзӕр фынау ӕрхъуыды кӕнынц. Амбулатори йӕ куыст кодта зӕронд ӕмдзӕрӕны бӕстыхайы. Архайдтой, кӕрӕдзийы сӕртыл лӕугӕйӕ, бынат нӕ фаг кодта. Уыимӕ сӕм хъӕугӕ кусӕнгарз дӕр нӕ уыд, хуымӕтӕг фадӕттӕ дӕр дзы нӕ уыд. Никаких не было. Ницы дзы уыд ӕппындӕр. Цӕрджытӕн сӕ фылдӕр уый тыххӕй цыдысты горӕтмӕ ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм, сӕхи-иу ӕндӕр амбулаторитыл бафыстой, ӕмӕ сӕ бамбарӕн дӕр ис. Ног фелсырон-акушерон пунктимӕ хъуыддаг аивта. Ам ис алы хуызы фыццаг медицинон ӕххуысы бацагурын. Ифтонг у ног кусӕнгӕрзтӕй, ис дзы ӕвӕстиатон ӕххуысӕн ӕппӕт уавӕртӕ. Фидӕны бӕстыхайы кусдзӕн бӕрц информацион системӕ дӕр. Интернет и телефония здесь уже. Ис дзы интернет ӕмӕ телефонтӕ. Дарддӕр хӕстӕххӕстгӕнӕг куыстуат бацӕттӕ кӕндзӕн нымӕцон фӕлгӕт. Уый фӕстӕ компьютертӕ сӕрмагонд системӕимӕ баиу кӕндзӕн. Уым уыдзӕн ӕппӕт пациентты тыххӕй дӕр информаци, сӕ документаци ӕмӕ медицинон картӕтӕ. Электрон гӕххӕттытӕ ӕмӕ авналӕнтӕ нын нӕ куыст фӕрогдӕр кӕндзысты. Ног фелсырон-акушерон пункттыл Цӕгат Ирыстоны цин кӕнынц бирӕ хъӕуты. Бирӕ азты дӕргъы уый уыд чысыл хъӕутӕн сӕ риссагдӕр ӕмӕ зӕрдӕхсаинагдӕр фарста. Иуӕй-иуты та дзы ахӕм бӕстыхай уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Люди будут уже не выезжать в пригородный район, в Октябрьское, а будут на месте обслуживаться вот хорошим современным оборудованием. И вот поменьше будет время уходить на это, пока ты с Октябрьского едешь, там транспортные проблемы. А тут зашли и поправили здоровье на месте, и мы очень довольны, рады все. Очень рада открытию этой амбулатории. Раньше тоже здесь была амбулатория, конечно, были какие-то условия, но не совсем удобно было. Каких-то врачей мы хотели, узких специалистов. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны нацпроекты руаджы фыццаг медицинон-санитарон ӕххуыс бакӕныны системӕ республикӕйы хуыздӕр кӕны. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны проектмӕ гӕсгӕ 2002 азы Цӕгат Ирыстоны фӕзынд 36 ног фелсырон-акушерон ӕмӕ фелсырон пункты. Иу дзы байгом Цымийы хъӕуы, дыууӕ Ӕрыдоны районы, авд РФ-ы. Ӕппӕты фылдӕр ног медицинон бӕстыхай сарӕзтой Мӕздӕджы районы, растдӕр зӕгъгӕйӕ та 16. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, дӕрддзӕф районмӕ республикӕйы разамынд дары уӕлдай ӕргом. Алагиры районы сӕ дуртӕ байтыгътой ӕртӕ ахӕм пункты, Горӕтгӕрон районы ӕхсӕз, Рахизфарсы та иу фелсырон-акушерон пункт. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй куыстытыл схардз кодтой 210 миллиард сомӕй фылдӕр. Куыстыты хӕсхъӕддзинадмӕ лӕмбынӕгӕй каст хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. Дзуапдӕттӕг министрадтимӕ алы къуыри дӕр цыд кусӕг балцы. Сӕйраг домӕн арӕзтады мгъуыдмӕ объекты цалцӕггӕнӕн куыстыты ӕмбӕлгӕ уагыл конд. Къуылымпытӕ фӕзынд Комгӕроны. Уым кусджыты архайд рабӕрӕг кодтой аиппытӕ. Не успевали вовремя. Уыдис нӕм арӕзтадмӕ фиппаинӕгтӕ, уӕдӕ куыстытӕ дӕр афойнадыл нӕ фесты. Се ххӕстгӕнӕгӕн нӕ хъуыдытӕ загътам, бакуыста сыл. Ныртӕккӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтам, цӕмӕй дзы электрон тых бауадзой. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгӕй байгом кӕндзыстӕм. Зындзинӕдтӕ ӕмӕ фарстатӕ фӕзыны хӕххон ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕуты цы амбулаторитӕ аразынц, уым дӕр. Были проблемы с Горной Санибе, но он связан с тем, что строительство шло в конце 2020 года, и когда уже погодные условия не позволяли определенные вещи выполнять в срок. Но при этом уже закончены тоже работы, там идет благоустройство, внутренняя отделка вся сделана, и в ближайшее время тоже получим оперативное управление и лицензирование. Медикон-санитарон фыццаг ӕххуысы объекттӕ араздзысты ацы аз дӕр. Рацараздзысты, кӕлӕддзаг уавӕры чи уыд, цыппар ахӕм бӕстыхайы – Къостайыхъӕу, Хуымӕллӕг, Рамоново ӕмӕ Мацутӕйы. Брытъиаты Феликс, Хъараты Маринӕ, Чочиты Ибрагим, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.